Bwega sana Phineas Imana. Tugita na mbere kiri ripoti ingi, ugwa ni bwanjirite gucoka ntere cia ndwanda cia Tigania nyuma ya muntu umwe kwithirwa akianokera ciarera nyuma ya kwithukirwa ni maitha kiumia kithiru, na nkuruki nkamira ni cionekete kwambiria kwithirwa cigicoka kiri miunda ya akari nandi bakiuria thirikari gutonyera na mpwi uria kumbikika. Twone ripoti iji iria ithuraniri ni Kevin Kimathi. Ugwa ibwambiritie ringi gucokera ndwanda cia Tiania, mono mono cia Muthare, kuumania mpithukanira cia maitha na buu. Ii nyuma ya muthaka umwe ukuru bwa ati kwonokera cialela mbere ya itwa nkingo i maitha kuuma kiri arithi ba kaunti Muturi. Ndauri kuuma na mituro na maia na bionthe, lakini iringagirwa bibi biaumite kuuma Tharike ni nkingo, benda mbita nkingo na mutwe, niyo turigi zaidi, na ati akundi no kugintu bambitagia ni ikabambira ati ituthame area iu, batue nontu twi mirene yetu, lakini bakauga itu tukoya mbi mburi cio. Nabo kuringana nabo ni ati wagagia bo bucokeretie wingi muno untu kuu kuumania nkamira iria icokerete kauntini ii ya Meru, na iria cio kaumwa kanene ka wagagia buu kiutata watho kinya nyuma ya kuingwa i ngavana wa Meru, Kiraitu Murungi. Ukaria buru, ti ukaria twi nabuo kuu, batwi thirikari ni twangangitie buru. Tuti thirikari twi nio buru, batwi itwirirwe kethira kinya itwingwa twirwe inya itwingwa tukaranie inya na ibanga na nthitangi. Guti ukaria tukwona batwi buru nturene yetu. Kuuma au thaa ii nkamira irite ikaengwa ciengwa ciacoka ringi. Uuni indi itunguru biakwa biria mukuru okwa arimaa, twaingirwa ibo, twaingithua i thirikari. Thaa ii itunguru biria ibiarirwa i marugi uti inya bio twona kinya bia kurera kinya aana, tuti na inya bia kuria. Thirikari uti ukaria nabuo kinya kanunu uu. Tuchukumire nkamira. Twakinyithia nkamira antu au, area witwa Mbataru. Twabatiirira uu OCS arauga nkamira iu ikeyocoka naa nontu ici ikaretera antu thina naa. Lakini antu baria ontu batikumea sheria, ibakaindire amuri ringi nkamira iu ingathuine. Icho, baria wikia antu risasi. Na kwina mburi iraitire au. Ni ndaita ntangiria thaa ii nkwigua bua nontu uti ukaria burio, nontu kinya thirikari iturwamirite, ndirona yaka buru utiyo, itwai asikari, baintangiria asikari batano, lakini asikari bau batano muntu ari urairwa aitie bo na no batitura inya kwona kana inya bamenyana, nianga muntu akaita ubaira. Lakini twirawa twina asikari. Na riu iromba rio na kunyia kunene indwang'i cia ukaria na thirikari irio yonthe ikumila ati atia mpwi mono mbere thina yite mantana ya buria bwakuyirwa mwambirione o mwaka yu mwero nkoro. Buru buru kugia kwithira kwi munene twinue. Iture ruo ukaria bunene, turue kinya Turukana iu iumare inya area yetu, nontu kethira ibatwi twikwa Turukana, kana kethira inya muntu wetu awatirwe ntuku iu awatirwe, thirikari ikethira ifuatiliete Mumiru uu sana sana, imwinyilitie mono. Sheria ni ukua hatua kali, nontu buria bweterere kuuma aa baumba kwibua ikuu bia antu, nontu antu bau bairara nkamira cio kuu utuku, na mburi no bwibua antu bakuite barathi ni antu bau. Thirikari ni yutuwe buru buru ukaria, nontu nkamira ikeya kwiyana, na urio thina yonora, nturaa kuu mathakene, indi kuuma muntu ani ari utemangwa thuthua na ari utemangwa, ntakinya githakene, aana bakwa ika baguriwa inya impara, thukuru, baringirwa inya tuition, uthi ntuku batikwingwa, indi imbayitie kiriki. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Kelvin Kimathi.